Partie 2. Dès que je me lève. Dès que je me lève, 4h30, 5h, je prends mon bol sur la table de la cuisine. Je l'ai posé là la veille pour ne pas trop bouger dans la cuisine, pour minimiser le bruit de mes déplacements. Je continue de le faire, jour après jour, moins par habitude que par refus de la mort d'une habitude. Être silencieux n'a plus la moindre importance. Je verse un fond de café en poudre, de la marque Zama, filtre, que j'achète en grand verre de 200 grammes au supermarché Franprix, en face du métro Saint-Paul. Pour le même poids, cela coûte à peu près un tiers de moins que les marques plus fameuses, Nescafé ou Maxwell. Le goût lui-même est largement un tiers pire que celui du Nescafé le plus grossier, non lyophilisé, qui n'est déjà pas mal en son genre. Je remplis mon bol au robinet d'eau chaude de l'évier. Je porte le bol lentement sur la table, le tenant entre mes deux mains qui tremblent le moins possible. Et je m'assieds sur la chaise de cuisine, le dos à la fenêtre, face au frigidaire et à la porte, face au fauteuil, laid et vide, qui est de l'autre côté de la table. À la surface du liquide, des archipels de poudre brune deviennent des îles noires bordées d'une boue crémeuse qui sombre lentement, horrible. Je pense. Et l'affreuse crème, près des bois flottants. Je ne mange rien. Je bois seulement le grand bol d'eau, à peine plus que tiède et caféiné. Le liquide est un peu amer, un peu caramélisé, pas agréable. Je l'avale et je reste un moment immobile, à regarder au fond du bol la tache noire d'un reste de poudre mal dissoute. Méditation du 8-5-85. Soir après soir, le vecteur de lumière traverse, la même vitre s'éloigne, et la nuit l'emporte, où tu te ranges, invisible, dans l'épaisseur. Le sens du passé. Le sens du passé naît d'objets déjà. Dans tous les moments évidents, je t'ai cherché. Aussi dans de ténus interrègnes. Chercher qui? Où es-tu? Qui n'a plus de sens, ni quoi, sans nom, dans nulle langue. Je reviendrai de quelques pas en arrière. Je serai dans un espace différent, en un sens précaire, comme si le son traversant l'eau tombait d'une carte. Jusqu'à la nuit. Le téléphone ne sonne pas. S'il sonne, je le décroche. Je le rebranche ensuite au cas où il sonnerait et où je voudrais répondre, mais je réponds rarement. L'arbre le plus à gauche, dans la fenêtre, a des feuilles si vertes qu'elles sont jaunes. De gros moineaux s'y agitent. Je les aperçois à peine. L'église, la rue, le golfe de toit à gauche de l'église composent le fond d'une image. 2 fenêtres, des arbres tièdes, un catalpa, un arbre de Judée. J'ai pris l'habitude de m'y étendre par le regard, assis sur une chaise. Sur la table, j'ai posé les papiers, les livres, les lettres que je reçois et auxquelles je n'arrive pas à répondre. Le soir, quand la lumière se concentre et avance en oblique, parfois portant du soleil, parfois pas, jusqu'à mes pieds, je m'assieds sur cette même chaise, face à l'image. J'y reste jusqu'à minuit, pas pour regarder, j'ai déjà vu, pas pour attendre, quand rien ne viendra, juste par un geste de continuité. À hauteur de mes yeux, à peu près, et le point d'où a été composée l'image, la photographie, où l'on voit ce que je vois et vient paresseusement de décrire que je ne regarde pour ainsi dire plus jamais. Cette image est sur le mur, face à moi. Je voudrais voir, sur le mur, distinctement cette image. Je pourrais la voir parfaitement dans la nuit même, mais je ne la regarde pas. Cette image qui te contient. 1983, janvier, 1985, juin. Le registre rythmique de la parole me fait horreur. Je ne parviens pas à ouvrir un seul livre contenant de la poésie. Les heures du soir doivent être annihilées.
Quand je me réveille, il fait noir, toujours. Dans les centaines de matins noirs, je me suis réfugiée. Je lis de la prose, inoffensive. Les pièces sont restées en l'état, les chaises, les murs, les volets, les vêtements, les portes. Je ferme les portes comme si le silence. La lumière me dépasse par les oreilles. Je peux affronter ton image. Je peux réellement affronter ton image, ta semblance, comme on disait autrefois. Difficilement, mais je le peux. Disperser entre les lumières, tes ombres. Compter de lieu en lieu, murs, tiroirs, ce livre. Image de toi, ces mots. Tes lettres, ton écriture et frappe canadienne. Ta langue double, vue. Mais je ne suis pas parvenue à réentendre ta voix. Les cassettes du magnétophone, toutes ces heures, dites les nuits, les derniers mois. Les autres traces, venues des autres sens, ne sont qu'en moi. Quand je trébuche dessus, j'étouffe. Au matin. Je suis habitant de la mort idiote, la tête comme un porridge. Les oiseaux s'envolent, à l'avoine noire de fumée, il est 4 heures, il est 5 heures. Les arbres s'habillent de fond en comble. Dans mon bol, des archipels de boue noire qui fondent. Je bois tiède. L'église, le sable, le vent irrésolu. J'avance d'une ligne à 2 doigts. Je voudrais nous coucher tête bêche. Tes yeux sur ma bouche à la place de ce rien. Dans l'espace minime. Je m'éloigne peu souvent de cet endroit, comme si l'enfermement dans un espace minime te restituait de la réalité, puisque tu y vivais avec moi. À sa descente, comme à sa montée, le soleil pénètre s'il y a du soleil, et suit ton chemin reconnaissable sur les murs, les planchers, les chaises, courbant, couchant les portes. Je suis là, beaucoup, à le suivre des yeux, à interposer ma main, sans rien faire, penser, complément d'immobilité. Tu n'habites pas ces pièces. Je ne pourrais dire cela. Je ne suis pas hantée de toi. Je n'ai plus, maintenant, que rarement l'hallucination nocturne de ta voix. Je ne te surprends pas en ouvrant la porte, ni les yeux. Cela qui m'occupe entièrement et me détourne du dehors, de m'éloigner, de quitter les chambres, les mouvements de soleil, c'est l'espace. L'espace seul, tel que tu l'avais empli d'images, de tes étoffes, de ton odeur, de ta sombre chaleur, de ton corps. Disparaissant, tu n'as pas été mise ailleurs. Tu t'es dilué dans ce minime espace. Tu t'es enfoui dans ce minime espace. Il t'a absorbé. La nuit, sans doute, si je m'éveille dans la nuit avec l'angoisse de poitrine, la fenêtre énorme à me toucher les yeux, bruyante, la nuit sans doute, je pourrais te donner forme, parler, te refaire un dos, un ventre, une nudité humide, noire. Je ne m'y abandonne pas. Je m'abandonne à l'allongement des fenêtres, de l'église, au golfe des toits à gauche de l'église, où se lancent les nuages, soir après soir. Je laisse le soleil s'approcher, me recouvrir, s'éteindre, laissant sa chaleur un moment, pensant, sans croire, ta chair remise au monde, ravivée. Fin. Le soleil couche sous la porte. De toute évidence, quelque chose s'achève, mais comment savoir quoi ? Si c'était le jour, ce serait simple, mais d'une simplicité extérieure, n'impliquant que des gestes, la lampe, la fermeture des portes, le lit. Ce ne peut pas être cela. Je cherche un indice dans le soleil, dans la flaque de soleil couchée devant la porte, qui déjà se remue, se retire. Mourir ? Je ne crois pas. Mourir d'ailleurs ne serait pas un achèvement, du moins pas pour moi. Quelque chose qui est à sa fin, toute proche, au soleil couché sous la porte. Je ne parviendrai pas à savoir quoi. Je n'essaierai pas de le savoir. Le soleil effacé, la nuit avertie de sa fin, je me lèverai, je fermerai les portes, les lampes, le lit. Il y eut un temps où je n'aurais laissé se perdre le sens d'aucune fin intérieure. Je serais restée dans la nuit, les mains dans la nuit, les mots. Maintenant vient une fin, je renonce.